градус, кинта градусный болмаса, біз енді шамалап көрейік. Лимон суы сықамызды 500 мл хоплап-хоплап ұшамыз. Это сразу кірген дейді. Ятышты алдына құды шешіп ұласы. Это старый клеткалар өлдіріп, енді клеткалаге трансформация қырайық. Зор. 5 сахар. 5 сахар вообще. Да. Дальше. Бірінші чакраны качат қаласында, и копчикны качат қаласында, красный энергия білін тұндырасында, вдох-вдохты, 11 мартта тұласында. Хорошо? Кеген копчиктан энергияны оп келесіні, инсеке, затылын коп келесі, 11 мартта тұласында. Вот это тұрды, хотя бы. Уже сіздерді өзгерші болады. Активизация қаласы, он кезін кейінге келесі. Потом тортыншы чакраны қал 11 мартта тұндырсені болады. Это халдонги практики решу. Клоцеле, баланс в гармонии. Помните, восьмой год у меня давайте. Обязательно еще вы говорили. Нет, там аккуратно. Это раз. Спасибо. Пока вы это.